something you can bring back to your home is good memory. 見えてます。冠ヶ岳と言います。箱根の中では一番新しい火山で、およそ3000年前にできました。そう、左が気をつけてもらいたい。You can see the triangle-shaped mountain in front of you. The mountain, the name of the mountain is Kapurigatake, meaning is crown. And this is a U.S. volcano in Hakone. That was formed only 3,000 years ago. になります。中で安全設備にしてご説明しますので、中にお入りください。This is shelter number 2. I explain about the safety equipment. Please come in. このぐらいでも姿が全部きれいにしてこれだけ見えたらいいんだ。You can see the mountain. Out of the mountain, very clear below. はい、それでですね、皆さんご覧になって分かるように山がずーっと取り囲んでいます。この山、大体 1000m ぐらいの山がずっと取り囲んでいるんですけど、箱根の外輪山と言ってます。外輪山一周するとね50キロぐらいある。で、その形から昔は富士山のような高い山があって、今それは否定されておりまして、最新の学説は箱根というのは小規模な火山があるという今じゃ考えられないぐらい高いんですけども、当時は高かったですね。さらに驚くその東京の3カ所の水上火山をしてたのが運動の朝はでそれも全部したいことからその箱根温泉供給会社をで楽にしようとしています。台風からの大雨の後に雨水と土と石と岩こんなやつがゴロゴロ転がってここ掘れちゃった。そうですか。
はい、こちらが黒卵を作っている卵蒸し場という場所になります。どのようにして黒卵を作るかと言いますと、最初に左側の池大丈夫です。で、左側の池で、なんかこれ温泉なんですよ。80度ぐらいあるらしいんですけど、私入ったことないんでよくわかんない。多分暑いです。1時間茹でます。1時間茹でると固茹でにしたいんじゃなくて黒くしたいんで1時間茹でます。で、その後こちら側の今蓋が閉まってますけど、ここに移して、15分ぐらい、100度の蒸気で蒸し上げて完成ということになっています。こっちで蒸し上げるのは白身の部分も十分に。This pond is hot springs, about 80 degrees Celsius. But I didn't check yet. Maybe hot. And after 1 hour boiling, move to this box and steam about 10 to 15 minutes. Then finish. で、黒卵が黒いのはなぜかっていうのがここら辺の説明板に書いてあるんですけど、私前に立ってて邪魔ですので、わざと邪魔してます。なぜかというと、ここには温泉成分の鉄分と硫黄分が化合した硫化鉄のようですって書いてあるんですけども、今実はそれを知ってた中学生はおかしいというので、専門家にその専門家っていうのは、神奈川県温泉医学研究所っていうのは何年先生で、この先生は村田森箱根編に行きたいってやってるので、その先生がじゃあ一緒に研究しようということで一緒に研究をしまして、鉄分は温泉成分の中にわずかに含まれている糖分とアミノ酸が熱によって分解するメイラード反応でしたメラノイドっていうが中心になります。ということで、今20学会の学会に4分の1で今4学会のことです。Why black egg is black? Explanation. は
already bought it, not an hour, but please take pictures and close up. It looks like it looks like
fade. Croissant crumbs on the mess we made. Umbrella spins in a lazy arc, chasing shadows in the Paris dark. We're dancing in the rain. Oh, we're dancing. No rhythm, just the splashing. Oh, the splashing. Round and round in puddles deep, laughing loud till the city's asleep. Baguette tucked under your clumsy arm. Your laugh a melody, a perfect charm. We're skipping stones on a river wide. Ooh, who cares where the clock may hide? Your smile's a song I can't forget. The tune's not written, but I hum it yet. We're dancing in the rain. Oh, we're dancing. No rhythm, just the splashing. Oh, the splashing. Round and round in puddles deep, laughing loud till the city's asleep. Ooh. Electric skies, hum a bassline low. Street lights flicker as the night